noda vatavata kei Sitiveni Raturala ena Radio Bula Duavata, San Francisco. Me kauti keda vata mai. Pakiakia sa mai dodono mo ni rogo. Pakiakia sa mai dodono mo ni rogo. Vakarau, laga na kena ikau. Pakiakia sa mai dodono mo ni rogo. Pakiakia sa mai dodono mo ni rogo. Sa tala drodro noqu isoso mo ni rogo. Na pakiakia sa mai dodono mo ni rogo. Auwe, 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 au sa mai leqa no, sili letu fole mai letu no, sili letu fole mai letu no. Au bau erea me bau sema vata, sotea vini vo. Ko i au dau kili, au dau ana sikiriti, mani lusi ina au musili, mani lusi ina au musili. Oti na dulou sa rui veivakaisini. Pakiakia sa mai dodono mo ni rogo. Pakiakia sa mai dodono mo ni rogo. Sa tala drodro noqu isoso mo ni rogo. Na pakiakia sa mai dodono mo ni rogo. Auwe, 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 au sa mai leqa no, sili letu fole mai letu no, sili letu fole mai letu no. Au bau erea me bau sema vata, sotea vini vo. A noqu me meu sa mai tini, me irumi wale ga ni pakiakia. Kau molemole au felia, au nuitaka ni na sema, sema vata dina. Pakiakia sa mai dodono mo ni rogo. Pakiakia sa mai dodono mo ni rogo. Sa tala drodro noqu isoso mo ni rogo. Na pakiakia sa mai dodono mo ni rogo. Auwe, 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 au sa mai leqa no, sili letu fole mai letu no, sili letu fole mai letu no. Au bau erea me bau sema vata, sotea vini vo. A noqu me meu sa mai tinia, me iubi wale ga ni pakiakia. Tau molemole lau felia, au nuitaka ni na sema, sema vata dina. Ia vinaka vakalevu, sa tekivu rawa na noda iwase ni gauna oqo ena siga nikua, daumaka tiko na draki e Viti, e viavia batabata, e rugurugua tale ga na draki, era kaya na kena dau mai Nadi, ni daumaka tiko na draki, ena daumaka na draki, sega na ivakaro ni cagi kaukauwa, ka daumaka tu na kena ituvaki. Ena veivanua tale eso eda tiko kina ena siga levu edaidai, ni sa qai sivi toka qo na 11 ena 8 na miniti, e Suva, e ke, e Santa Rosa, e sivi toka qo na 4 na kaloko ena 7 na miniti. Sa viavia yakavi sara tiko, totolo sara na lutu ni yakavi e Santa Rosa, ena yakavi tiko ni Vakaraubuka, yakavi tiko ni Vakaraubuka, na lai yacova yani na Vakarauwai qai macala na ituvatuva ni mua ni macawa. Ena gauna mada ga oqo, e se qai yakavi tiko ni Tusiti, ka da vakavinavinaka tiko ni da rawa ni veisemati ena veivanua ni cakacaka, na veivanua ni vakarorogo tiko mai kina, kena yanuyanu, na itikotiko ni veikoro vakavavalagi, na veiqaravi, na itikotiko vakamatanitu. Da vakavinavinaka ni da sota tiko ena siga levu edaidai ena bula vinaka, da marautaka tiko na draki kei na itavi eda qarava. Ka nuitaki ni da na taleitaka ka da sema taucoko tiko ki na Radio Bula Duavata San Francisco, e kauti keda vata mai. E sega dina ni ka rawarawa na cakacaka vaka-caregiver. Ia e dua na ka e dau veivuke ka vakamamadataka tu na veiqaravi, oya ke tu na kedatou kakana. Na ika, na dalo, na bisikete, na Rewa butter, na Sunbell se tini bulumakau. Vei kedatou na sega tiko ni draiva se sega ni vakamotoka ka dau dredre na nodatou veitosoyaki, eratou sa tu vakarau na Divine Pacific Food Mart mai Sacramento me ratou talaca yani na nomuni volivoli. Rawarawa sara, veitaratara ga yani ena talevoni 916-349-6602 me ratou vakarautaka ka talaca mai na nomuni volivoli ena kena gauna totolo duadua. Divine Pacific Food Mart, 7298 Franklin Boulevard, Sacramento, California. Naba ni talevoni 916-349-6602. Eratou qarava tale ga na kena lai vakasoburi yani na nomu iyaya mai na nodratou sitoa ki na nomu mata ni katuba. Noqu Jisu, noqu vanua. Dau rogoci ena veimama ni 6 ki na 7 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 2 ena yakavi ki na 3 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti. E vakarautaka na New Methodist Christian Fellowship USA. Rogoci ena Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. JJ's Food Shack. E tiko kece kina na kakana vakaviti me vaka na kokoda, lovo, beigani, qai kena icoi tu na vudi, na dalo se tavioka. Na kakana vakavalagi me vaka na steak vakayaloka kei na coleslaw. Ui! Na kari toa, sa wacava dina na kena ikanakana. Qai tiko tale ga na nodratou specials ena loma ni macawa. Dau taba ena Facebook. Na coi ni ti oya na bani, madrai, pai kei na vuqa tale. Qori na JJ's Food Shack, 985 Billie Jean Street, Santa Rosa, California. E rawa tale ga ni ratou deliver oya mai Santa Rosa me yaco sara yani ki Novato. Qiriti iratou sara ki na 707-393-1156. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Na Noda Vatavata kei Sitiveni Raturala. Vinaka vakalevu na duavata tiko mai, vinaka vakalevu mai Philadelphia ena siga levu edaidai. Dina ni sa yakavi toka oqo ena noda itikotiko ni veiqaravi, sa sivi toka oqo na 4 ena 24 na miniti. Vinaka vakalevu na duavata tiko mai Santa Rosa ena Radio Bula Duavata, San Francisco, kauti keda vata mai. Da vakabula tiko vei Meli Dau, e kaya ni totoka tiko na veiqaravi. Kai, bula vinaka ena Vunibitu mai Saivou mai Ra. Ma ena mae, au ria se rawara. Vinaka vakalevu na sema tiko mai na Vunibitu mai Saivou Ra. Mataiasi Tafihi, qo eratou dau kirakira tiko mai na valenibula mai Lomaloma. Nau bula vinaka, totoka na veiqaravi. Malo vakalevu, keimami sa loloma tale tu ga yani na valenibula e Lomaloma. Malo, e? Vinaka vakalevu na veiqaravi, vinaka vakalevu ni taki ni daumaka tiko na draki, rairai vinaka tiko na loma ni toba. Lia Waqanokonoko, bula vinaka, da sa veikidavaki tiko ena mataka edaidai, na siga levu edaidai, sa yakavi tiko oqo e Santa Rosa, da vakavinavinaka tiko kina ena noda sota ena siga edaidai, ena siga Vukelulu e Viti, siga Tusiti mai keri, ena veivanua ga o ni vakarorogo tiko mai kina, ni sa kidavaki tiko ena siga levu edaidai. Dua tale mada na sere. Ia kemuni na sa teitei tiko, qo na nomuni. Tei dalo, tei na tavioka, tei na kumala, vakalevu sara. DJ Rodney. Meu volia beka e dua noqu life insurance policy? Lako kina neitou retirement ka 17 ni Okosita na 2022. Au sa qiritaka sara vei ira na tauna. Na yakavi ga ya kei na macawa tiko ga ya sa lako mai na check. E sega tale ni bera, e sega sara ga ni bera vakalailai. In time sara ga mai. So sa da lai waraka tale tu da waraka. Ko iratou qo. Au sa yalo vakacegu, au vakavinavinaka. Io, oya sara ga na vuna. E rawarawa sara, sa tiko na pepa se sega. Bula vinaka se tauvimate. Kabani duadua ga ka na sauma mai na claim ena loma ni 24 na aua ke yaco na leqa, ni sa yabaki 2 oti na policy. Text mai ki na 498-841-3385 ena kena itukutuku matailalai. Oya na 498-841-3385. Dou yadra vinaka na marama naita. Dou sa baci vakusakusa i vei? Yadra, yadra naita. Keitou se lai katalau mada ina Orange Lounge. U, maleka. Qori sa na baci katakata vinaka sara tu ga tovoi se babakau. Qai waicala tu kina na bata. Koya sara ga qori. So na gauna sa da vinakata sara ga na keda kakana. Dina taucoko. Kevaka keitou sa na berata yani vakasigalevu, keitou sa na qai lai vakayakavi ga yani kina. Na Orange Lounge, katalau vakasigalevu se vakayakavi, e vakarautaki tu vakamaqosa qai totoka na vanua ni kana. Mai na meda tauica ni ti, kei na ivakasigalevu se vakayakavi me vaka na vakasekera, na sui, ika tavuteke, rourou vakalolo kei na vica tale. Qiri rawa mo kila na menu ni siga oya. Na Orange Lounge, 331 Orange Street, Santa Rosa. E dua tale na tabana ni veiqaravi ni Divine Group of Companies. Dola mai na 8 na kaloko ena mataka ki na 8 na kaloko ena bogi, Moniti ki na Sigatabu. Na Orange Lounge, 331 Orange Street, Santa Rosa. Dredre beka na gole yani ki valenilotu ena vuku ni osooso vakacakacaka? Se drakidrakita beka na itosotoso ni bula? Kua ni leqa se nuiqawaqawa. Nanamaki mai ki na parokaramu vakarautaki mai vei iratou na New Methodist Christian Fellowship USA. Noqu Jisu, Noqu Vanua. Rogoci ena veimama ni 6 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 1 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti, ena Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. Vinaka vakalevu na dau sema tiko mai. Vinaka vakalevu na dau wasea tiko na nodatou vatavata na Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. Eda sa voleka sara ni yacova yani na 80,000 na keda iwiliwili ni matavuvale na Radio Bula Duavata. Ia, e wiliwili lailai sara me vakatautauvatataki kei na keda iwiliwili na gone iTaukei ena veiyasai vuravura. Dua na like, dua na share. Subscribe tale ga mai ki na Radio Bula Duavata ena YouTube. Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. Soqo bula. E voto oqo e 21 na miniti me 12 na kaloko ena noda vanua mai Viti, e Santa Rosa, e voto oqo e 22 na miniti me 5 na kaloko ena yakavi ni siga Tusiti. Da vakavinavinaka tiko yani vei kemuni, vinaka vakalevu na sema tiko mai. Knox Qaqanilawa. Bula, sa bula vinaka, bula vinaka na turaga weka. Philadelphia qori, sa vakavinavinaka, sa sema tiko yani, sa loloma tale tiko ga yani, vakanuinui vinaka ena siga nikua. Meli Dau, totoka na veiqaravi, ni bula kai, bula vinaka. Bula vinaka mai na Vunibitu, mai Saivou, mai Ra. Mataiasi, bula vinaka Mataiasi, vei kemuni na wekada na sema tiko mai na valenibula mai Lomaloma. Tevita Tabakau, bula vinaka weka, draki vinaka tu oqo e Ramdat, e Nausori, era vakanuinui vinaka tale tiko ga mai, kei ratou na ilawalawa, nei Ratu Naisa. Ratu Naisa, Ratu ni Valelevu. Sota, bula vinaka Ratu Naisa, Ratu ni Vahilele, Dolavinariki Maseki, Castro Valley, California. Bula vinaka, bula vinaka Ratu Naisa, vinaka vakalevu na sema tiko mai. Tevita Babakau, io vinaka vakalevu Ramdat. Da vinaka dou tukuna tu mai na itukutuku ni draki ena noda vanua mai Viti, eratou kaya mai ni daumaka tiko na draki ena loma ni tebara. Da waraka tiko na itukutuku ena noda vanua ena 12 na kaloko, sema tiko ena noda vatavata kei au, kei na Radio Bula Duavata e San Francisco, e Santa Rosa, kauti keda vata mai. JJ's Food Shack. E tiko kece kina na kakana vakaviti me vaka na kokoda, lovo, baigani qai kena icoi tu na vudi, na dalo se tavioka. Na kakana vakavalagi me vaka na steak vakayaloka kei na coleslaw. Ui! Na kari toa sa wacava dina na kena ikanakana. Qai tiko tale ga na nodratou specials ena loma ni macawa. Dau taba ena Facebook. Na coi ni ti oya na bani, madrai, pai kei na vuqa tale. Qori na JJ's Food Shack, 95 Billie Jean Street, Santa Rosa, California. E rawa tale ga ni ratou deliver oya mai Santa Rosa me yaco sara yani ki Novato. Qiriti iratou sara ki na 707-393-1156. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Meu volia beka e dua noqu life insurance policy? Lako kina neitou ta na ika17 ni Okosita na 2022. Au sa qiritaka sara vei nei Tauna. Na yakavi ga ya kei na macawa tiko ga ya sa lako mai na check. E sega tale ni bera, e sega sara ga ni bera vakalailai. In time sara ga mai. So sa da lai waraka tale tu da waraka. Ko iratou qo. Au sa yalo vakacegu, au vakavinavinaka sara. Io, oya sara ga na vuna. E rawarawa sara. Sa tiko na pepa se sega. Bula vinaka se tauvimate. Kabani duadua ga ka na sauma mai na claim ena loma ni 24 na aua ke yaco na leqa, ni sa yabaki 2 oti na policy. Text mai ki na 408-841-3385 ena kena itukutuku matailalai. Oya na 408-841-3385. Noqu Jisu, noqu vanua. Dau rogoca ena veimama ni 6 ki na 7 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 2 ena yakavi ki na 3 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti. E vakarautaka na New Methodist Christian Fellowship, USA. Rogoca ena Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. Drodrolagi kei Nautosolo ena sere ni qito mai na muaira ni noda vanua. Timi cava beka e kailavaki mai, na timi ni Sabeto, na timi ni Nawaka? Nodra toso cake qo na ka e daumaka o koya na Bula Tale kei na Ratu Kovayata. Drodrolagi kei Nautosolo. Sa vo toka e 5 na miniti me 12 ena gauna e Suva, na gauna e Santa Rosa, gauna vata ga ni vo toka qo e 6 na miniti me 5 na kaloko ena yakavi. Noda rogo itukutuku ena loma ni 5 na miniti mai qo. Bula vinaka Mirica Valevu Kaci. Vinaka vakalevu na vakarorogo tiko mai Peritania, na vuvale nei Talatala Kaci, na imatai ni talatala ena Naiala High School mai Wainibuka. Bula vinaka Torika Tinai, vinaka vakalevu sa na baci sema tiko mai na wekada qo mai na Yatu Kuka. Ni bula vinaka, bula vinaka rairai yakavi tiko qo ni siga Tusiti e keri, vakavinavinaka tiko vakalevu. Vinaka vakalevu mai na Yatu Kuka na sema tiko mai o ratou mai na Yatu Masela, na Yatu Micronesia. Sa vo toka qo e 10 na miniti me 2 na kaloko. E rairai veisivi tiko ena 2 na aua, i ke sa vo toka e 5 na miniti me 12, ia sa siga Vukelulu, qori na yakavi ni siga Tusiti. Vakavinavinaka vakalevu ni sema tiko mai na wekada ena siga levu edaidai. Dua e sa qai curu sara tiko ga mai qo, Mateo. Vinaka vakalevu mai Tubalevu. Mateo mai Tubalevu. Yadra vinaka. Era sema tiko mai qo na wekada, era vakanuinui vinaka mai Serene, mai Australia. E bula vinaka na vakarorogo tiko mai Wagga Wagga ena siga levu nikua. Qo na Radio Bula Duavata e San Francisco e kauti keda vata mai. Nomu dau galuvi au. Sega niu kila se bale dina li vei cei. E vuna nomu sa galuvi au. Na nodaru kau sota. Mai mosita tiko ga. Niu vakananuma lesu tale na imatai ni gauna daru a qai veikilai kina. Vinaka vakalevu na dau sema tiko mai. Vinaka vakalevu na dau wasea tiko na noda tauvatavata na Radio Bula Duavata San Francisco, mai kauti keda vata mai. Eda sa voleka sara ni yacova yani na 80,000 na keda iwiliwili ni matavuvale na Radio Bula Duavata. Ia, e wiliwili lailai sara me vakatautauvatataki kei na keda iwiliwili na gone iTaukei ena veiyasai vuravura. Dua na like, dua na share. Subscribe tale ga mai ki na Radio Bula Duavata ena YouTube. Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. Bula vinaka, sa 12 na kaloko ena gauna e Suva. Na itukutuku ena noda vanua, sa na dola na rara na igagade na Ratu Sukuna Park ena vula oqo. E kaya na minisita ni veivakavaletaki o Maciu Nalumisa ni sa dola oqo ni oti toka e dua na gauna a sogo balavu tiko mai kina na rara na igagade oqo ena Ratu Sukuna Park, ni vakavoui tiko e vuqa na gacagaca ni veiqaravi, ka nanumi ni na qai marautaki kina vakalevu na noda vakayagataka na lewe ni vanua. E ratou vakaraitaka mai ni na veisau eso na gacagaca ni veiqaravi, na cina, vata kei na vatavata ni veivakamarautaki. Ka e a nanumi me dua na vale ni kana tabarua e toka i kea, ia sa mani leka na iqila, ka sa daumaka toka mada ga na kena ituvaki sa toka kina oqo, ena qai dua na gauna i muri, ena qai vakavinakataki sara me vaka na ka e a nanumi. Na vakavinakataki na vakavoui ni Ratu Sukuna Park e taura e 13 na milioni, ka na taumada sa qai nanumi me vakalutumi sobu vakalailai ki na 7 na milioni, me rawa ni veirauti ga kei na ivakatawa ni baosi. E kaya na matabose ni koro Suva ni ratou a qarava taucoko na cakacaka ni veivakatorocaketaki, na kena veisau vata kei na vakavoui ni gacagaca ni veiqaravi me baleta na igagade oqo. Ka ra nanuma eso ni sa na qai uasivi cake kina na veiqaravi ka da na taleitaka tale ga na laki gade kina. E a sogo tiko mai na 2021 na igagade na Ratu Sukuna Park me yacova na gauna sa na qai mai dola kina oqo ena mua ni vula oqo o Okosita eda sa donuya tiko edaidai. E vakaraitaki mai ni a kasa e dua na waqa e volekati Taveuni ka ra vakavodoki tiko kina eso na gonevuli ena dua na ilakolako era sa lesu tiko yani ki Taveuni. Oqo e dua na ilawalawa gonevuli ka ra mai qito, ni ra sa lesu yani qai laki kasa ena bogi ni Siga Vakarauwai na waqa. Sa voleka yani ki Taveuni, laki kasa na waqa ni sa oti toka na 8 ena bogi. Ia era mani lade ki wai eso na gone me ra sa sasaga qalo ki vanua ena bogi oya. Ka kalougata ni sega ni dua e yali vakadua se mavoa se vakaleqai na nona bula. E tu na iqaloqalo ena loma ni waqa, ia ra mani sega ni vakayagataka baleta ni a sega ni soli vei ira, ka ra sa sasaga ki vanua eso na gone. Sa qai tauri na itukutuku ka sa qai golea yani na itaukei ni waqa na Sun City me laki veivueti ka ra vakacaberi bula taucoko na pasidia ki vanua. Se ni mani gadrevi kina na veiqaravi vakavuniwai vei ira era qalo takoso era mani yaco tale ga yani i ki vanua mamaca ena veiqaravi ni tabacakacaka ni ovisa vata kei ira na dauveivuke era veivueti ena bogi ni Siga Vakarauwai vei ira na gone ena gauna e kasa kina na waqa oqo. E kainaki ni sa daumaka tale toka na ituvaki ni bula ka ra vakavinavinakataka vakalevu na veiqaravi ni tabacakacaka ni ovisa kei ira na lewe ni vanua era veivuke yani kina. Ki na qito, ni sa vakavoleka tiko ni cava oqo na sotasota ni Super Deans vei ira na gone veikoronivuli torocake ena noda vanua e Viti. Sa bau cabe tale tu ga ena under 16 na timi ni Ba Methodist. Na timi ni Ba mai Methodist under 16. Ena rakavi, eratou sa bau rawata tale ga na vatavata ni kota fainala me ratou na sota kina kei na koronivuli mai Delainakaikai, na Ratu Kadavulevu School. Oqo ena sotasota ni Vodafone Fiji Super Deans vei ira na veikoronivuli torocake. Ena sotasota ni kota fainala oqo, e se qai matai ni gauna me cabe kina na koronivuli oqo na Ba Methodist ena vatavata ni qito oqo, me laki yacova sara toka na kota fainala me rau sota kina oqo kei Ratu Kadavulevu School. Imatai ni gauna me qai yacova kina na koronivuli oqo mai Ba na vatavata ni kota fainala ena Super Deans. Ena nona itukutuku na qasenivuli liu, e vakaraitaka kina o Azam Ali ni ra marautaka, ra sa nanamaki tale tiko ga ka sureti ira tiko kina na itubutubu, e ira na dauniveisusu kei ira na vuli oti ena Ba Methodist, me ra laki veitokoni yani ena rara na HFC Stadium e Suva, me baleta na nodra sotasota oqo na gone. Na qito ena tekivu tiko ena veimama ni 10, ka na nuitaki ni da na yaco yani vakalewelevu ki Bathurst Park me lai tokoni na nodra qito na gone. Na koronivuli tale eso era sotasota ena siga Vakarauwai na Suva Grammar, rau na sota kei na Ba Provincial Free Bird Institute ena sivi na 10 ena 20 na miniti. Ka na sota na koronivuli ni vuli ni tu mai Matavatucou, e rau na sota kei na koronivuli ena Nasinu Secondary. Oya na rauta toka na veimama ni 11. Marist Brothers High School, e rau na sota kei na Lelean Memorial School. Ka na toso cake tiko na ivakatagedegede ni qito ki vei ira na yabaki 18 lako sobu. Era namaki vakalevu sara tiko na sotasota oqo. Vei ira era na qai laki cabeta yani na fainala, Nasinu, e rau na sota kei na Tailevu North College ena vo toka e 20 na miniti me 12 na kaloko ena sigalevu. Vaka kina na koronivuli mai Ratu Kadavulevu, me rau na sota kei Cuvu Secondary mai Nadroga ena sivi na 1 ena 5 na miniti. O Queen Victoria School, e rau na sota vata kei na timi ni Marist ena sivi toka na 3 ena 55 na miniti, sa viavia 4 na kaloko ena yakavi ni siga Vakarauwai. Ena qito sa tekivu volitaki tiko ena gauna oqo na tikite ni sarasara ki na sotasota ni matai ni wavoki ni Pacific Nations Cup. Ka sa na tekivu e Suva, vaka ni rau na sota tiko kina na timi ni Flying Fijians, na Fiji Water Flying Fijians, kei na timi ni Manu Samoa. E rau na sota tiko ena matai ni wavoki ni sotasota oqo ena rara e Laucala, na Pacific Nations Cup. Ka vakabauti ni na vuqa sara era na via laki sarava. Sa volitaki tiko na tikite ena gauna oqo. Ka vakabauti ni na lewe levu era tabili yani me ra laki sarava na qito oqo ni dau namaki na sota o Viti vata kei Samoa ena sotasota ni Pasifika oqo. E vakaraitaki mai ni era sa vakavakarau tiko na timi. Koya beka ga oqo na sotasota ena caka e Viti. Ka nuitaki ni da sa na bau lai sarava e dua ga na qito, ena qito da raica kina, da raici ira, saravi ira kina na noda cauravou ena Fiji Water Flying Fijians. Ena sotasota oqo, na kena vo ni sotasota ena timi ena Pasifika, ena qai laki vakayacori yani vei ira na timi vulagi era na yaco tiko mai. E vakaraitaki ni se sega ni se dei sara na veika e baleta na ituvatuva ni veitimi tale eso kei na vanua era sota kina, ia nanumi tiko ga ni na kaukauwa sara na nodrau sota na timi ni Viti kei na Manu Samoa. E kaya na dauveivakatavulici o Mick Byrne ni oqo e dua na sotasota vinaka ka sa vakarau tale tiko ga yani kina na timi ni Viti ena sotasota ni PNC. O ratou na Flying Fijians, eratou na sota kei Samoa ena yakavi ni siga Vakaraubuka na ika23 ni siga, 5 na kaloko ena yakavi. Me donuya na gauna ni suka na icakacaka mai Viti. Na itukutuku tale eso ena veiyasai vuravura, e vakaraitaki mai ni sa liu tiko oqo na matanitu o China ena iwiliwili ni metali era rawata na veimatanitu ena vuravura ena Paris Olympics mai Varanise. E a karua tiko na timi ni China, ia oqo sa laki matai ena ituvatuva me yacova toka mada ga mai qo. Sa liu duadua tiko kina na matanitu o China, qai tarava yani o Merika, sa ikatolu o Australia ka ikava tiko e liu, o ratou na itaukei ni rara ratou sa toso sobu yani ki na ikava, sa mai naba tolu na timi ni Australia. E vakaraitaki mai ni kaukauwa sara tiko na sotasota ena gauna oqo, ni sa ikatini ni siga ni sotasota ni qito na Olympics, ka ra sa vakaraitaki ira tiko na veimatanitu, ka ra nanuma ni ra na bau yacova tale ga na iwiliwili vinaka ni metali era rawata ena ikatini ni siga ni sotasota oqo mai Parisi mai Varanise. Kei na itukutuku ni draki, e vakaraitaki mai ni sa daumaka tiko na draki ena noda vanua, via batabata na bogi mai Viti. Batabata tiko na bogi, na draki sa veisau, sa vaka tale ga kina na kena ituvaki era donumaka tiko eso. Ka vakaraitaki mai na noda vanua ni dina ga ni draki mamaca ena so na vanua, ena taucoko ena veivanua tale eso, Sigatoka, Navuasuva kei Nausori, mai Serua, e vaka kina ena Mosi, Naitasiri, Nacolo kei na Vualiku kei Tailevu, kauta yani ki na yasana o Ra, na yasana o Bua, na yasana o Cakaudrove kei Macuata, na yatu Lau kei na yatu Lomaiviti. Via tautauvata ga na kena draki batabata ena so na gauna, rugurugua ena veigauna tale eso, ia draki mamaca, e galala na icurucuru ni waqa, sega ni dua na ivakaro e soli tiko kina, dina ga ni na seuseuwa na wasawasa ena siga edaidai, ka vaka kina ena siga ni mataka. Faiaki sa malele iko ga ga siporo atu ko ane at mo te rotu am noa ia meuri. Mai Rotuma, e daumaka koto na draki rugurugua, sega ni veisau tale ga vakalevu na kena ituvaki edaidai kei na siga ni mataka. Daumaka na draki, e seuseuwa tiko na wasawasa, na laki voravora beka ena so na gauna. Oqo ni kemuni na turaga kei na marama na itukutuku ni draki, na itukutuku ena noda vanua, na itukutuku ni qito e vanua tani, ka vaka kina na itukutuku ena noda vanua. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. Solia mai na ivakatagi. Tu cake mai daru cowiri tale mada. Warai na ka lai mo taqayataka. Cavu dua rua lada yavada leiyadi. Muria mai na ivakatagi. Tu cake mai daru cowiri tale mada. Warai na ka lai mo taqayataka. Cavu dua rua lada yavada leiyadi. Muria mai na ivakatagi. Tu cake mai. Meu volia beka e dua noqu life insurance policy? Leqa kina neitou ta na ika17 ni Okosita na 2022. Au sa qiritaka sara vei ira ni tauna. Na yakavi ga ya kei na macawa tiko ga ya sa lako mai na check. E sega tale ni bera, e sega sara ga ni bera vakalailai. In time sara ga mai. So sa da lai waraka tale tu da waraka. Ko vei iratou qo. Au sa yalo vakacegu, au vakavinavinaka sara. Io, oya sara ga na vuna. E rawarawa sara. Sa tiko na pepa se sega. Bula vinaka se tauvimate. Kabani duadua ga ka na sauma mai na claim ena loma ni 24 na aua ke yaco na leqa ni sa yabaki 2 oti na policy. Text mai ki na 498413385 ena kena itukutuku matailalai. Oya na 498413385. Dou yadra vinaka na marama naita. Dou sa baci vakusakusa i vei? Yadra, yadra naita. Keitou se lai katalau mada ina Orange Lounge. U, maleka. Qori sa na baci katakata vinaka sara tu ga tovoi se babakau. Qai waicala tu kina na bata. Koya sara ga qori. So na gauna sa da vinakata sara ga na keda kakana. Dina taucoko. Kevaka keitou sa na berata yani vakasigalevu, keitou sa na qai lai vakayakavi ga yani kina. Na Orange Lounge, katalau vakasigalevu se vakayakavi, e vakarautaki tu vakamaqosa qai totoka na vanua ni kana. Mai na meda tauicoi ni ti, kei na ivakasigalevu se vakayakavi me vaka na vakasekera, na sui, ika tavuteke, rourou vakalolo, kei na vica tale. Qiri rawa mo kila na menu ni siga oya. Na Orange Lounge, 331 Orange Street, Santa Rosa. E dua tale na tabana ni veiqaravi ni Divine Group of Companies. Dola mai na 8 na kaloko ena mataka ki na 8 na kaloko ena bogi, Moniti ki na Sigatabu. Na Orange Lounge, 331 Orange Street, Santa Rosa. Noqu Jisu, noqu vanua. Dau rogoci ena veimama ni 6 ki na 7 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 2 ena yakavi ki na 3 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti. E vakarautaka na New Methodist Christian Fellowship, USA. Rogoci ena Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. Vinaka vakalevu na dau sema tiko mai. Vinaka vakalevu na dau wasea tiko na noda tauvatavata na Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. Eda sa voleka sara ni yacova yani na 80,000 na keda iwiliwili ni matavuvale na Radio Bula Duavata. Ia, e wiliwili lailai sara me vakatautauvatataki ki na keda iwiliwili na gone iTaukei ena veiyasai vuravura. Dua na like, dua na share. Subscribe tale ga mai ki na Radio Bula Duavata ena YouTube. Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. Sakua so, sakua so, ilei, isa lei, sakua so, na veicavilaki. Bogi koya, bogi koya. Au a ova na wawa, bogi koya. Sa na yabaki 100 na koronivuli curu e Bure vakairogorogo ni cauravou, na Ratu Penaia Kadavulevu School mai Lodoni, ena yasana o Tailevu. Na koronivuli oqo e a tauyavu ena 1924, ena nodra vakasama na veiliutaki ena gauna oya me yacana na Provincial School Eastern. Qaravi ira na noda gone iTaukei ena yasana o Tailevu, na yasana o Lomaiviti kei na yasana o Ra, kei ira mai na veiyanuyanu. Ena itekivu ni yabaki drau sa oti, eratou a duri tale ga kina eso na koronivuli ena veiyasai Viti ena inaki vata oqo. Na koronivuli ni yasana me ra qaravi kina na kena gone, na Provincial School Northern, mai Lovonivonu e Taveuni, me baleta na yasana o Cakaudrove, Bua kei Macuata. Na Provincial School Western, mai Namaka, ena vanua sa dabe tiko kina nikua na iroro ni waqavuka, Nadi Airport. Na Provincial School Southern, mai Sawani, me baleta na yasana o Naitasiri, na yasana o Namosi kei Serua. Ka ratou a tauyavu kina na veikoronivuli oqo me rawa ni ra vakavulici kina na noda gone ena dua na ivakarau e vakatavulici kina na teitei, na itovo vakavanua, kei na cakacaka ni liga, na meke, na sere, kei na ivakarau tale eso, na cakacaka ni liga. Oqo me rawa kina na bula ena iyaubula e tu vei keda na iTaukei, me vakayacori na vuli me baleti keda sara ga na iTaukei. E vakatokayaca na koronivuli oqo vei Ratu Penaia Kadavulevu Cakobau, a Vunivalu mai Bau, ka taura tale tu ga na itutu vakarokotui Tailevu. O Ratu Kadavulevu e bau dua vei ira na noda gone turaga bale e vuli vinaka ena gauna oya, ka vuli mai Niusiladi. Ni lesu mai, e a mai veiqaravi ena veitabana vakamatanitu ena noda vanua, ka qarava tale ga na itutu vakarokotui ena yasana o Tailevu. Na koro makawa ko Lodoni, ni sa dabe yani na koronivuli, sa qai toki mai ki na ucu ni kawakawa mai Waivou, ena bati ni gaunisala ki Sawakasa. Na kacabote ni karua ni valu levu ni vuravura era sogo kina eso na koronivuli ena noda vanua, ka ra cokoti vata kina eso tale. Na vakacibi valu e cakava na matanitu Japani ena gauna oya, e a gasaukurataka kina na yanuyanu o Hawaii kei na kena ikelekele ni waqa mai Pearl Harbor, ka sa tekivu tale ga na nona ravuravu mai ena ceva ni Pasifika. Sa yaco mai Papua New Guinea, ka yaco tale ga mai ki na yatu Solomoni. Sa kaya na matanitu kei na mataivalu ni Japani ni ra na mai siga ni sucu e Viti ena 1943. E a suruta na vusi na yalayala oya, baleta ni sa viriba toka na matanitu e Viti, ka ra sa biu vanua na noda mataivalu me ra laki tavaki ira na meca ni ra se bera ni cabeti keda mai. Era sa tiko ena noda vanua ena gauna oya na mataivalu e macawa, mataivalu e wai kei na mataivalu e vanua ni veimatanitu lelevu eso, na matanitu o Mereke, Niusiladi, Ositerelia kei Bolatagane. Era sa tiko taucoko e Viti. Sa mani toki mai Nasinu na vuli ni tu me sa toso yani ki na Nukuloa ena yasana o Ra. A sa vakatoka yaca kina me yacana na Queen Victoria School, a dau yacana tu ga e liu na vuli ni turaga ena gauna e a tekivu kina mai Wainunu. Ena 1942, sa qai toki mai ki Lodoni na koronivuli oqo, na Queen Victoria School, ka ra mai toka kina ena 1948 me yacova na 1952, era sa qai toso kina ki Matavatucou. Ena nodra toki na gonevuli mai Matavatucou, era sa kauta vata yani kina ki Nukuvuto na yaca ni bure na Rewa, na Bau, Verata kei na Tovata. Oqori na yaca ni bure mai Ratu Kadavulevu. Ia sa vakayagataki tiko nikua na kena isosomi, sa vakayacani vou kina na veibure mai Delainakaikai, me Bure Maafu, na Bure Cakau, na Bure Degei kei na Bure Sukuna. E sega ni ko vuli ni turaga duadua ga e a toki ki Lodoni. Era toki tale ga yani kina na gonevuli ni Provincial School Southern mai Sawani. Sa qai veisau na yaca ni koronivuli mai Sawani me yacana e liu Adi Beti, qo na yaca ni dua na waqa dau veisokoyaki voli ena Rewa River. Sa qai vukici e muri me yacana na Adi Cakobau School, me vaka sa kilai tu kina nikua. O Adi Litia Cakobau e makubui Ratu Epenisa Seru Cakobau, ka itubutubu ni Ratu Sir Edward Tuivanuavou Tugi Cakobau, na itaukei Naisogolaca sa bale. Ena ika10 ni Okotova, 1948, era sa qai vakacurumi kina na isevu ni goneyalewa ki na koronivuli oqo na Adi Cakobau. Era goneyalewa iTaukei taucoko. Sa kena ibalebale ni ra sa tiko mai Ratu Kadavulevu na koronivuli e tolu, Provincial School Eastern, Queen Victoria School, vata kei na Provincial School Southern. Sa qai toki tale ga mai na koronivuli mai na yasayasa vaka-Ra ka qarava na yasana o Ba kei Yasawa, na Provincial School Western. Era tiko tale ga kina na gone ni Nadroga. Era sa qai toki mai ka toka mai Namaka na koronivuli oqo. Ia ni sa vagalalataki, era sa toki e dua na kena iwase ki Sawani, ka ra sa toki sara mai ki Ratu Kadavulevu e dua tale na kena iwase. Sa lala mai o Namaka. Na veivalenivuli kei na bure era veivalekau, ka ra mai tawana na gonevuli ena veikoronivuli oqo, na nodra bure Kauvaro, qai buturara Kauvaro tale ga, na ilatu kei na isa, ia na isorisoriti kei na delavuvu e Gasau. E so tale na vale era a tara ena mua ni rara ki cake mai Ratu Kadavulevu, ka vakatokayaca vua na qasenivuli liu ena gauna oya o Lacombe, o Warner, o Hickling vata kei Morgan. E so na gonevuli mai na veikoronivuli era a toki mai Lodoni, era sa mani tinia koso na nodra vuli. Dredre tu na veitosoyaki ka dredre na sala ni lavo, ka ra sa toki yani ki na so tale na koronivuli, e so era sa lesu ga ki vale ena lewa ni tani. O ira na gone ni Nadroga era toki mai ki Ratu Kadavulevu e dua na kena iwase, e dua na kena iwase era toki ki Sawani, ka ra sa lesu ki vale na kena vo. Ia na revurevu ni valu levu ni vuravura e yavalata sara e vuqa na cakacaka kei na veiqaravi ni matanitu. Ni sa viribai na noda vanua i Viti, era sa veitosoyaki tale ga na veitabana ni veitaqomaki, ka sa qai duri kina na mataivalu ni Viti. E ratou a liu na ilawalawa batikadi, Fiji Commandos, sa qai tauyavu na imatai, na Fiji First Battalion Fiji Infantry Regiment, na imatai, na ikarua, na ikatolu kei na ikava ni mataivalu. Ia, era tiko tale ga e dua na ilawalawa ka ra dau taurivaka na dakai ni vanua, na artillery, kei na mataivalu cakacaka, na Labour Corps. E so vei ira na gonevuli mai Ratu Kadavulevu era sa curu ki na mataivalu ni Viti ena gauna ya, baleta ni ra bau kila toka na veisau vakavalagi. Na kena vo era lako ga mai na koro, e viavia matailelevu toka na vosa vakavalagi, ka ra sa mani taurivaki kina e so na gonevuli. Na ikatolu ni mataivalu era a wase vakavanua, na Agilosi Kabani se na A Company, era lewena na gone ni Tailevu, ka ra vakeba mai Korovou kei Burerua. Na Camari Kabani se C Company era lewena na gone ni Lomaiviti, ka ra vakeba mai Lodoni ena qele nei Mr McCaig, ka se toka ga nikua e wasei rau toka na gaunisala ni motoka. O koya ka dau cici ki matasawa e dua na basoga ni gaunisala me siro sobu yani ki na ikelekele ni Jubilee vata kei na Ovalau, ka rau dau vakalele mai ena baravi oqo, e se bera kina ni tauyavu o Natovi. Oqo tale ga na baravi era dau vuli vana kina na lewe ni C Company, matasawa vinaka, ra dau vuli vana toka kina ni bera na nodra va. Na tiko vakarau ni mataivalu ena baravi ni Vualiku kei Tailevu oqo, vakauasivi na imatai kei na Agilosi Kabani, e vakavuna na tauyavu ni vuli yalomatua na vuli valu mai Ratu Kadavulevu, na military cadet. E so na gasau ni dakai bula era a mani sega ni kau tani se samaki ena gauna era sa lako kina na sotia. Era sa mani qeqera tu ga ena matasawa oya. dua na gauna qai yaco kina na vakacalaka. Era vakatatalo toka i kea eso na gone ni Lodoni. Era kunea sara na gasau. Era qai kauta ra lai tukituki laka toka ena dua na tolo ni kau, qai kaca bote. Eratou mavoa vakaca sara e vica na gone, e lewe lima eratou a mani mate kina vakadua. Eratou sa bulu toka ena dua na ruku ni vunimaqo ena baba ka toka ena bati ni gaunisala mai Saiyaro. Au a taroga e dua na turaga vuli oti, rairai o koya beka na turaga qase duadua ka se bula tiko edaidai. O Eroni Qiolevu na yacana, na turaga ni Kaba mai Tailevu. Sa yabaki 88, ka vuli mai Ratu Kadavulevu mai na 1949 ki na 1953. Kaya o Qiolevu ni a yaco ga ena kalasi ono na vuli ena gauna oya. A se sega kina na veitarogi ni vakatagedegede ni vuli e cake, koya sa yaco tu nikua. O ira ka yaco ga na kalasi ono. E muri eda sa qai kila ni sa veitarogitaki tale ga na intermediate kei na secondary entrance, me yaco sara ki na ivakatagedegede e cake. Ena gauna oya na junior kei na senior Cambridge, ka laki dabeci tale ga kina na curu ki na university, na university entrance. Kaya o Qiolevu ni vaka oya na ivakatagedegede ni vuli ni yaco toka ga na kalasi ono. Au tarogi koya, sa oti na vuli ni sa qai lako i vei? Qai tukuna o koya ni sa oti sara ga na vuli ya, era sa lai vaqara cakacaka. So era laki vuli qasenivuli, so era toso ki na cakacaka tale eso, cakacaka e vale ni volavola. Ia o Eroni Qiolevu e a biuti Ratu Kadavulevu ka mani tauri ena dua na kabani ni soko ki vanua tani. E a cakacaka voli kina me yacova ni sa qai rawata e dua na nona itikotiko ka laki tiko sara mai Norway, e dua na matanitu e volekati Ukraine, ena vualiku ni noda vuravura. Au na qai vakuria tale yani. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. Sa baci ucu mai, ucu TJ's Food Shack. E tiko kece kina na kakana vakaviti me vaka na kokoda, lovo, baigani qai kena icoi tu na vudi, na dalo se tavioka. Na kakana vakavalagi me vaka na steak vakayaloka kei na coleslaw. Ui! Na kari toa sa wacava dina na kena ikanakana. Qai tiko tale ga na nodratou specials ena loma ni macawa. Dau taba ena Facebook. Na coi ni ti oya na bani, madrai, pai kei na vuqa tale. Qori na JJ's Food Shack, 98 Billie Jean Street, Santa Rosa, California. E rawa tale ga ni ratou deliver oya mai Santa Rosa me yaco sara yani ki Novato. Qiriti iratou sara ki na 707-393-1156. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Meu volia beka e dua noqu life insurance policy? Lako kina neitou ta na ika17 ni Okosita na 2022. Au sa qiritaka sara vei ira ni tauna. Na yakavi ga ya kei na macawa tiko ga ya sa lako mai na check. E sega tale ni bera, e sega sara ga ni bera vakalailai. In time sara ga mai. So da qai lai waraka tale tu da waraka. Ko iratou qo. Au sa yalo vakacegu, au vakavinavinaka sara. Io, oya sara ga na vuna. E rawarawa sara. Sa tiko na pepa se sega. Bula vinaka se tauvimate. Kabani duadua ga ka na sauma mai na claim ena loma ni 24 na aua ke yaco na leqa, ni sa yabaki 2 oti na policy. Text mai ki na 408-841-3385 ena kena itukutuku matailalai. Oya na 408-841-3385. Dou yadra vinaka na marama naita. Dou sa baci vakusakusa i vei? Yadra, yadra naita. Keitou se lai katalau mada ina Orange Lounge. U, maleka. Qori sa na baci katakata vinaka sara tu ga tovoi se babakau. Qai waicala tu kina na bata. Koya sara ga qori. So na gauna sa da vinakata sara ga na keda kakana. Dina taucoko. Kevaka keitou sa na berata yani vakasigalevu, keitou sa na qai lai vakayakavi ga yani kina. Na Orange Lounge, katalau vakasigalevu se vakayakavi, e vakarautaki tu vakamaqosa qai totoka na vanua ni kana. Mai na meda tauica ni ti, kei na ivakasigalevu se vakayakavi me vaka na vakasekera, na sui, ika tavuteke, rourou vakalolo kei na vica tale. Qiri rawa mo kila na menu ni siga oya. Na Orange Lounge, 331 Orange Street, Santa Rosa. E dua tale na tabana ni veiqaravi ni Divine Group of Companies. Dola mai na 8 na kaloko ena mataka ki na 8 na kaloko ena bogi, Moniti ki na Sigatabu. Na Orange Lounge, 331 Orange Street, Santa Rosa. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. Ia, vinaka vakalevu, sa vo toka e 10 na miniti me 1 na kaloko ena rogo itukutuku ena dua na gauna e Viti, e vo toka e 17 na miniti me 6 na kaloko e Santa Rosa. Ena yakavi edaidai, eda vakanuinui vinaka tiko yani. Vinaka vakalevu vei kemuni na sema tiko mai, so era qai kerekere tiko ga mai me ra bau nanumi tu ena sere ena siga nikua, daumaka tiko na draki, daumaka tale tiko ga na rorogo e labuebue tiko yani vei kemuni na kena ivakalaqau. Io, au a talanoataka tiko vakalekaleka na koronivuli qo mai Ratu Kadavulevu vei keimami na vuli oti, keimami nanamaki tiko qo ena vula ka tu mai, na vula o Seviteba, e nanumi me sa davo kina na ituvatuva ni solevu ka baleta na marautaki ni yabaki 100 ni koronivuli qo, na Ratu Penaia Kadavulevu School mai Lodoni. Vuqa era sa yali yani. E dua keirau a via talanoa tiko ya o Eroni Qiolevu, na turaga ni Kaba mai Tailevu. So tale beka era tiko, io, Eroni duadua au bau raica ni sa toka sara e cake nona yabaki ni bula, yabaki 88, vakavinavinaka vei ira eso ra soli tukutuku mai. Turaga ni Lewa Vakacegu Aminiasi Katonivualiku, vata kei Sakeasi Seru, e dua na peresitedi vakacegu ni vuli oti mai Ratu Kadavulevu tiko mai Nailuva. Drau bula vinaka na veiwatini, bula vinaka na vuvale, vakanuinui vinaka tiko yani ena siga levu edaidai ni da waraka tiko na itukutuku ena noda vanua kei na veiyasai vuravura, na itukutuku ni qito. E dua na itukutuku ni qito sa qai yaco ga, nanuma da talanoataka tiko ena itekivu ni macawa kei na mua ni macawa sa oti na veivacu. Sa qai vakaraitaki mai qo ni rau lewe rua, wili kina o koya ka da veitalanoataka tiko na, au sega ni kila meu tukuna ni cauravou se gone yalewa ni Algeria. Ena veivacu sa qai vakadeitaki tiko mai qo, o koya e tagane. A tagane ga, e a sucu ka cauravou ka tagane. E lai veivacu qo vei ira na marama. Ka ra sa veidrovaki tiko na gone yalewa dau veivacu baleta na kaukauwa ni vacu e tiko vua baleta ga ni tagane. Ia e sega ni macala eda tu i vei ena vakanananu ni wasewase qo ni tagane kei na yalewa, na turaga se marama ena vuku ni qito. Sa veitalanoataki vakalevu tiko ena qito qo mai Paris ena Olympics na itukutuku e baleta na veivacu. Ia na veivacu ka dau nanuma, au nanuma ga ni rawa ni na rairai vaka tale ga kina e so tale na qito. Na veitaucici, na lade, na rakavi, na basketball. Era sa veicurumaki tiko ka da sega ni kila. Era curu tiko mai na vakabibi tiko na cauravou, era sa lai curu yani ena nodra qito na iwasewase ni marama. Me ra sa laki marama. Eda raica ni levu sara na kena veitalanoa, bau lai yaco tiko ena veitalanoa ni veidigidigi ka yaco tiko mai qo i Mereke. O ira era tokona na veiwaki vakamataqali vata. Ia eda sega ni kila vakavinaka sara se na tu i vei na vakasama. E nanumi tiko ga ni rau lewe rua na dau veivacu. E rau tagane ka rau sa lai veivacu tiko ena nodra iwasewase na marama na yalewa mai Parisi, mai Varanise, ena sotasota ni Olympics. Io, e so na vakasama ga me da qai vakanananu tu kina me vakalaqau ni noda tiko ena siga levu edaidai. Vinaka vakalevu sara na duavata tiko mai e nomuni votavota na turaga kei na marama, kei kemuni kece o ni tokona na vuli oti mai Ratu Kadavulevu ena siga levu edaidai. Isa balaga mai na noqu sere tale. Meu bau rogoca li na domomuni. Vakanananu tu, nanuma rawa li. Kamikamica tu, kauti au lesu. Ka tu vei kemuni. Meu bau rogoca na domomuni. Na nomu marau e vuni tu, o yau vei kemuni. E sega dina ni ka rawarawa na cakacaka vakacaregiver. Ia e dua na ka e dau veivuke ka vakamamadataka tu na veiqaravi, oya ke tu na kedatou kakana. Na ika, na dalo, na bisikete, na Rewa bata, na Sunbell se tini bulumakau. Vei kedatou na sega tiko ni draiva se sega ni vakamotoka ka dau dredre na nodatou veitosoyaki, eratou sa tu vakarau na Divine Pacific Food Mart mai Sacramento me ratou talaca yani na nomuni volivoli. Rawarawa sara, veitaratara ga yani ena talevoni 916-349-6602 me ratou vakarautaka ka talaca mai na nomuni volivoli ena kena gauna totolo duadua. Divine Pacific Food Mart, 7298 Franklin Boulevard, Sacramento, California. Naba ni talevoni 916-349-6602. Eratou qarava tale ga na kena lai vakasoburi yani na nomu iyaya mai na nodratou sitoa ki na nomu mata ni katuba. Dredre beka na gole yani ki valenilotu ena vuku ni osooso vakacakacaka? Se drakidrakita beka na itosotoso ni bula? Kua ni leqa se nuiqawaqawa. Nanamaki mai ki na parokaramu vakarautaki mai vei iratou na New Methodist Christian Fellowship USA. Noqu Jisu, Noqu Vanua. Rogoci ena veimama ni 6 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 1 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti, ena Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. JJ's Food Shack. E tiko kece kina na kakana vakaviti me vaka na kokoda, lovo, baigani, qai kena icoi tu na vudi, na dalo se tavioka. Na kakana vakavalagi me vaka na steak vakayaloka kei na coleslaw. Ui! Na kari toa sa wacava dina na kena ikanakana. Qai tiko tale ga na nodratou specials ena loma ni macawa. Dau taba ena Facebook. Na coi ni ti oya na bani, madrai, pai kei na vuqa tale. Qori na JJ's Food Shack, 985 Billie Jean Street, Santa Rosa, California. E rawa tale ga ni ratou deliver oya mai Santa Rosa me yaco sara yani ki Novato. Qiriti iratou sara ki na 707-393-1156. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. Keitou apiapi ala ana gana wai. A nomudou ai teke caqe ai valu sa mai lusiga. Keitou via lagata e dua na sere dina. Sere ni veicaqe, keitou a taba a mai rabe. Keitou apiapi ala ana gana wai. A nomudou ai teke caqe ai valu sa mai lusiga. Keitou kavetani sa dau vu i matau. Ni caqe a kolo, qai cala qai lauta na yadrena. Keitou apiapi ala ana gana wai. A nomudou ai teke ai caqe ai valu sa mai lusiga. Kulubeki qori sa dau caqe rerevaki. Ni caqe a kolo, qai cala qai rai tu i ca'e. Keitou apiapi ala ana gana wai. A nomudou ai teke ai caqe ai valu sa mai lusiga. Ira qoroqoro, ira cici mai na yatu lima. Lipalipa ni yavadra, qai sutu davo tale ga. Keitou apiapi ala ana gana wai. Nomudou ai teke, ai caqe, ai vacu sa mai lusiga. Sa na dola na Ratu Sukuna Park e Suva ena mua ni vula oqo, ni oti na cakacaka ni veiqaravi ka vakatorocaketaki kina na igaga de oqo ena koro turaga. E kaya na minisita ni veivakavaletaki Maciu Nalumisa ni vakatorocaketaki na igaga de e Suva me rawa ni uasivi cake kina na noda qaravi na lewe ni vanua ni da gade yani kina. Na cakacaka e qaravi oqo, eratou a vakarautaka ga na matabose ni koro e Suva, na Suva City Council, taumada ka 13 na milioni na levu ni lavo e nanumi me qaravi kina, qai lutu sobu tale mai ki na 7 na milioni me rawa ni veiraurau ga kei na baosi. E nanumi me a tara kina e dua na vale ni kana tabarua, ia sa mani veimusuyaki eso na cakacaka ni veiqaravi me rawa ni taucoko kina vakavinaka na kena irairai. E nanumi tiko oqo me sa na dola ena mua ni vula oqo, ka se sogo tiko mai ena 2021, sa balavu sara toka na sogo ni rara oqo na Ratu Sukuna Park ena dua na gauna balavu. Sa sega ni ra la gade rawa kina na lewe ni koro turaga mai Suva. Ia, e nanumi me na qaravi na cakacaka kece e nanumi se vo me qai dolavi ena mua ni vula oqo. Eso na ilawalawa gone era vodo ena dua na waqa ka kasa volekati Taveuni. Eso na gonevuli mai Taveuni era vodo tiko yani ena dua na waqa na Sun City, ka qai kasa na waqa oqo ena bogi ni siga Vakarauwai. Eso na gone era a mani lade ki wai me ra qalo ki vanua, ia sa bogi levu toka ni Vakarauwai. Era a qai sasaga ki vanua eso na gone, e kalougata ni sega ni dua e yali se luvu se vakasaqarai. Ni ra sa qalo tiko oqo i vanua ena bogi ni Vakarauwai. Rauta toka na veimama ni 8. E kaya e dua na gonevuli o Timoci Kalausa ni vakarerevaki na veika era donumaka ena bogi ni siga Vakarauwai, baleta ni sa tubu na rere kei na taqaya ni sa kasa na waqa e kasa tiko ena bogi. Ka dina ga ni tu kina na iqaloqalo, e a sega ni soli vei ira me ra vakayagataka se me ra laki tokara me waraka na gauna ni leqa me vaka na kena ivakarau. E a qai vakasalataki ira na qasenivuli me ra sa tiko mada ga i waqa, me kakua ni dua e qalo ki vanua, dina ni ra sa lade oti ki wai e lewe vica. Sa qai laki veivueti mai o Rai Chand, na itaukei ni waqa, me vakaleleci ira yani ki vanua. Rua na gonevuli rau a kau ki na valenibula mai Waiyevo, ia e sega ni dua na leqa levu ni gauna rau lai dikevi kina, ni sega na mavoa se dua na vakacalaka e yaco e wasawasa. Vei ira kece era vodo tiko i waqa, o ira era qalo kei ira era kau yani e waqa, era sa qai vakaleleci taucoko ki vanua ena bogi levu ni siga Vakarauwai. Sega ni mani dua na veiqaravi e vakayacori vei ira ni galala vakavinaka, ka ra bula vinaka tiko na gone. Era veitokani na cakacaka ni veivueti oqo, na tabacakacaka ni ovisa, me ra vakaleleci rawa na gone ki vanua mamaca. A toso tiko na nodra vakavakarau na gonevuli ena ivakatagedegede e cake ena Super Deans ena sotasota ni rakavi. Ka sa na sota kina na koronivuli na Ba Methodist qo ena under 16, 16 lako sobu na nodra yabaki. Ena dua na gauna era nanamaki tiko mai kina me ra sota kei na koronivuli Ratu Kadavulevu School ena sotasota qo ni Vodafone Secondary School Super Deans ena under 16. E vakaitavi tiko kina qo na nodra isoqosoqo na gonevuli ena qito na rakavi. Ba Methodist se qai bau matai ni gauna me yacova yani kina na vatavata ni quarter final ena sotasota qo. E kaya na qasenivuli liu ni Ba Methodist High School, o Azam Ali, ni ra sa nanamaki tiko na veitokani kei ira era vakamuria tiko na qito ni koronivuli, na itubutubu, na dauniveisusu kei ira na vuli oti, me ra na tiko ena Bathurst Park e Suva ena veimama ni 10 ena mataka ni Vakarauwai, rau calidi kina na koronivuli oqo mai Delainakaikai kei na koronivuli ni Lotu Wesele mai Ba. Suva Grammar erau na sota kei na Ba Provincial Free Bird Institute ena sivi na 10 ena 20 na miniti. Nasinu erau na sota kei na Queen Victoria School, na vuli ni tu, ena veimama ni 11. Na Marist Brothers High School rau na sota kei na Lelean Memorial, ena yabaki 18 lako sobu. Erau na sota tiko kina ena HFC Stadium na koronivuli e Nasinu kei Tailevu North College, ni vo e 20 me 12 na kaloko ena sigalevu. Ratu Kadavulevu rau na sota kei Cuvu ena 1 na kaloko. Mahatma Gandhi erau na sota kei Ratu Navula College ena veimama ni 2, ka rau na qai sogosogo na timi ni vuli ni tu mai Matavatucou kei na Marist Brothers, ena vo toka e 5 na miniti me 4 na kaloko ena yakavi. Oqori na itukutuku ni qito kei na itukutuku ena noda vanua, na itukutuku ni draki e vakaraitaki tiko mai kina ni daumaka tiko na ituvaki ni draki e Viti, e vaka kina ena veibaravi mai Navua, Suva kei Nausori, Nadi, Lautoka kei Ba, ka yaco yani ki na yasana o Tailevu, na yasana o Naitasiri, kei na yasana o Serua, Namosi. O Macuata vata kei Bua, o Cakaudrove, Lau, Lomaiviti, ena tadrava koto na cagi tokalau. Ka na so na gauna ena seuaua na wasawasa. Na veivanua tale eso e draki mamaca batabata na bogi, seuaua na wasawasa, viavia voravora ena so na gauna. Me yacova tiko ena Siga Lotulevu, ena uku na loaloa ena so na gauna, tau vagauna na uca mai na veibaravi eso ena Muaira, e Sigatoka, kei na baravi kei Nadroga, Navua, Suva kei Nausori, Korovou, Serua, Namosi, Naitasiri, kei Nacolo kei Tailevu, e vaka kina na yasana e tolu mai na Vualiku, Cakaudrove, Bua, Macuata. Draki vata ga eda sota kaya tiko yani edaidai, batabata na bogi, ia e draki mamaca, liwa tiko na tokalau cevaceva ena noda veibaravi, e vaka kina e vanua mamaca e rawa ni tataba ena so na gauna na bati ni cagi tokalau. No a ia meu ragati ro tua matakoa, e ro tekni ausnit ne lelei, a ia kisa, e daumaka koto na draki mai Rotuma, draki vata ga yani e Viti, e toka mai Rotuma, e rawa ni tau vagauna na uca, batabata na bogi, e draki mamaca mai Rotuma me yacova na Siga Lotulevu. Qo na itukutuku ni draki, na itukutuku ena noda vanua, na itukutuku ni qito kei na itukutuku mai vanua tani. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. JJ's Food Shack. E tiko kece kina na kakana vakaviti me vaka na kokoda, lovo, baigani qai kena icoi tu na vudi, na dalo se tavioka. Na kakana vakavalagi me vaka na steak vakayaloka kei na coleslaw. Ui! Na kari toa sa wacava dina na kena ikanakana. Qai tiko tale ga na nodratou specials ena loma ni macawa. Dau taba ena Facebook. Na coi ni ti oya na bani, madrai, pai kei na vuqa tale. Qori na JJ's Food Shack, 95 Billie Jean Street, Santa Rosa, California. E rawa tale ga ni ratou deliver oya mai Santa Rosa me yaco sara yani ki Novato. Qiriti iratou sara ki na 707-393-1156. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Meu volia beka e dua noqu life insurance policy? Lako kina neitou ta na ika17 ni Okosita na 2022. Au sa qiritaka sara vei nei Tauna. Na yakavi ga ya kei na macawa tiko ga ya sa lako mai na check. E sega tale ni bera, e sega sara ga ni bera vakalailai. In time sara ga mai. So sa qai lai waraka tale tu da waraka. Ko vei ratou qo. Au sa yalo vakacegu, au vakavinavinaka sara. Io, oya sara ga na vuna. E rawarawa sara. Sa tiko na pepa se sega. Bula vinaka se tauvimate. Kabani duadua ga ka na sauma mai na claim ena loma ni 24 na aua ke yaco na leqa, ni sa yabaki 2 oti na policy. Text mai ki na 408-841-3385 ena kena itukutuku matailalai. Oya na 408-841-3385. E sega dina ni ka rawarawa na cakacaka vaka caregiver. Ia e dua na ka e dau veivuke ka vakamamadataka tu na veiqaravi, oya ke tu na kedatou kakana. Na ika, na dalo, na bisikete, na Rewa butter, na Sunbell se tini bulumakau. Vei kedatou na sega tiko ni draiva se sega ni vakamotoka ka dau dredre na nodatou veitosoyaki, eratou sa tu vakarau na Divine Pacific Food Mart mai Sacramento me ratou talaca yani na nomuni volivoli. Rawarawa sara. Veitaratara ga yani ena talevoni 916-349-6602 me ratou vakarautaka ka talaca mai na nomuni volivoli ena kena gauna totolo duadua. Divine Pacific Food Mart, 7298 Franklin Boulevard, Sacramento, California. Naba ni talevoni 916-349-6602. Eratou qarava tale ga na kena lai vakasoburi yani na nomu iyaya mai na nodratou sitoa ki na nomu mata ni katuba. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. Siga rekitaki na siga edai. Numeri levu yatana dau kilai. Ena rogorogo tu ko Lavawai. 202.0 tiune sa toqai. Lima na yabaki sa sivi yani. Were yatana na vakavoutaki. Ra madusa na veiwekani. Kena cokitaki na vale vakaviti. Na mai Malaude ni sa mai dola tale. Au le na le tu were ni sa tarai cake. Vakavinavinaka na loloma levu nei Tamada. Ni railesuvi gauna sivi yani. Votai ni qele kei na nodra iqoliqoli. Were yatana me dau laki qaravi. Na kena vasu me ra vakarurugi. Lai Uluvatu na itokatoka. Tolu na veitacini era tou lewena. Seinavulamudoce isa koya taga. Sa ina lolo na kena yavusa. Qi vavinavinava levu ina hehevia. Na lemutu lamai vacokosia. Na hoco tabua. Na waqadamu lemuto vanua. Bula vinaka Sofia Loloma, Carmel by the Sea, Monterey, e California, bula vinaka, bula vinaka Bill Komai, ratou nanuma tale tiko ga na veiwekani, rau na veiyacani, Varanisese Valekava, qo Sydney, Australia. Suliasi Tukana, vinaka vakalevu na veinanumi tiko mai na siga levu nikua, Suliasi Tukana, Sairona, Benji Ratu, au sa cola vina. Ia totoka, totoka tiko na draki, sega ni se veisau, daumaka tiko na kena ituvaki, Seru Matakiviwa. Sa ara na yadra, ara na yadra. Sere ratou nanumi tiko kina o Varanisese Valekava, o ratou na ilawalawa nei Bill Komai qo. Vetaia Bari, cola vina, cola vina. O ratou na sa tiko yani qori mai Serene, ni vinaka vakalevu, dou bula vinaka. O Castro Valley, California. Bula vinaka, ra vakarorogo tiko mai kina o Ratu Naisa, Ratu ni Vahilele. Peni Moceidreke, vinaka vakalevu na veinanumi tiko mai. Bula maleka mataqali, o Vanitoka, vata kei Taimo, bula re, me au bula re, vata kei Stino Tokona, mai Okaladi, Niusiladi, karua ni votavota vei ira na wekada oya, na iVakalaqa ga ni vakarorogo tiko mai ena Radio Bula Duavata e San Francisco, e kauti keda vata mai. cakacaka vakacaregiver. Ia e dua na ka e dau veivuke ka vakamamadataka tu na veiqaravi, oya ke tu na kedatou kakana. Na ika, na dalo, na bisikete, na Rewa butter, na Sunbell se tini bulumakau. Vei kedatou na sega tiko ni draiva se sega ni vakamotoka ka dau dredre na nodatou veitosoyaki, eratou sa tu vakarau na Divine Pacific Food Mart mai Sacramento me ratou talaca yani na nomuni volivoli. Rawarawa sara, veitaratara ga yani ena talevoni 916-349-6602 me ratou vakarautaka ka talaca mai na nomuni volivoli ena kena gauna totolo duadua. Divine Pacific Food Mart, 7298 Franklin Boulevard, Sacramento, California. Naba ni talevoni 916-349-6602. Eratou qarava tale ga na kena lai vakasoburi yani na nomu iyaya mai na nodratou sitoa ki na nomu mata ni katuba. Noqu Jisu, noqu vanua. Dau rogoci ena veimama ni 6 ki na 7 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 2 ena yakavi ki na 3 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti. E vakarautaka na New Methodist Christian Fellowship USA. Rogoci ena Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. JJ's Food Shack. E tiko kece kina na kakana vakaviti me vaka na kokoda, lovo, baigani, qai kena icoi tu na vudi, na dalo se tavioka. Na kakana vakavalagi me vaka na steak vakayaloka kei na coleslaw. Ui! Na kari toa sa wacava dina na kena ikanakana. Qai tiko tale ga na nodratou specials ena loma ni macawa. Dau taba ena Facebook. Na coi ni ti oya na bani, madrai, pai kei na vuqa tale. Qori na JJ's Food Shack, 95 Billie Jean Street, Santa Rosa, California. E rawa tale ga ni ratou deliver oya mai Santa Rosa me yaco sara yani ki Novato. Qiriti iratou sara ki na 707-393-1156. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. Sigi ni koda ki cevura kina, ki cevu ki a vuravura. Vuravura ga toso. Ki cevura ki vuravura rasila. Alilia. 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 Qili lovia ena buta ni quara. E vuka voli ko daki na vevewa ena bogi. Na nodratou sere na Rosiloa ena siga levu edaidai. Ni sivi toka oqo na 1 ena 37 na miniti. Sa vo e 42 na miniti me 7 na kaloko oqo e Santa Rosa. Ka da vakavinavinaka tiko kina vei kemuni na duavata tiko mai, na sema tiko mai. Vinaka vakalevu Jonatani Batiaka. O Maciu Rogo i Ruai. Se rairai qai vakadua ni sa oti e dua vakacaca na vula meu qai rogoca se kila e dua e bau sema tale tiko ga mai Canada, mai Toronto, mai Ontario, mai Canada. Maciu Rogo i Ruai, maca na wai. Bula vinaka, vinaka vakalevu na vakabula tiko mai Ratu Tau. Rogorogo vinaka tiko yani e yasana qori, ia rogorogo vinaka tale ga mai na nomuni vakabula. Era bau nanumi tale ga na davo koto ena veivanua ni tauvimate, so era davo tiko beka ga i vale. So era sa vakadodo toka ga me ra vakarorogo tiko, ra sarasara ni siga levu nikua. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu tamai Maraia mai Kalabu, vata kei tinai Maraia, na bula vinaka na tiko ena veivale ni bula, kemuni na veiqaravi, na liga ni veiqaravi, vinaka vakalevu, vuniwai vata kei na nasi. Vinaka vakalevu kei kemuni na qasenivuli ni rairai vakacegu tiko ena vakasigalevu ena siga levu edaidai. Qiqi ni qulaqula sa baci lewe levu sara era lai kabita tiko yani qo ena tabana ni vakasigalevu na quliquli kei na qulaqula ena siga levu edaidai. Vinaka vakalevu na sema tiko mai, siga Vukelulu e Viti, siga Tusiti ena yakavi mai Santa Rosa ena siga levu edaidai. Da duavata tiko mai kei kemuni kece na wekada o ni tiko ena iteitei se o ni qoli se o ni sasamaki tiko ga i vale, eda sema tiko yani ena Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. Na vakaleleka ni tukutuku ena noda vanua e Viti. Era a cabe bula kece ki vanua na gonevuli era a vodo tiko yani ki Taveuni ena dua na waqa, the Sun City, ena gauna ka kasa kina ni sa voleka yani ki vanua. Era mani qalo eso na gone, mani vakasalataki na kena vo me kua tale ni dua e rika ki wai baleta ni sa bogi na vanua ka na dredre na veikune. E kaya e dua na cauravou, Timoci Kalousa, ni vakarerevaki na veika e yaco ena bogi ni Siga Vakarauwai ena gauna e a kasa kina na waqa oqo ena dua na cakau volekati Taveuni, ka ra sa tubu na rere ka ra domobula na pasidia, e baleta ni a sega ni vakaraitaki vei ira se soli vei ira na iqaloqalo me ra taura rawa toka ni bera ni yaco na leqa. E kaya e dua na qasenivuli ni sa qai vakasalataki ira na vo ni pasidia me kakua ni dua e rika ki wai, ni sa bogi levu tiko na vanua. Ka sa yaco tale ga yani e dua na waqa, ka kauta tiko yani na itaukei ni waqa ni vakalele oqo na Sun City, o Rai Chand, ka laki vakaleleci ira na pasidia ki vanua. E rua na gonevuli rau kau ki valenibula, ia rau vakasukai tale mai, ni rau sa qaravi oti vakavuniwai ka dikevi na veika e baleti rau. O ira na kena vo era yaco ga yani ki vanua, era sa mani dui gole sara ki na nodra itikotiko ena veivuke ni tabacakacaka ni ovisa ka veiqaravi ena vuku ni leqa ka yaco oqo ena Siga Vakarauwai mai Taveuni. Ena itukutuku ni qito, sa tekivu volitaki tiko na tikite ni sotasota ni PNC matai ni wavoki, ka rau na sota kina na timi ni Manu Samoa kei na Fiji Water Flying Fijians ena Suva, ena dua na gauna lekaleka mai oqo na mua ni vula oqo, ka rau na sota kina ena imatai ni wavoki ena Asahi Dry Pacific Nations Cup. Ka ra sa tekivu oqo me ra vakavakarau yani kina na timi ena Pasifika. E vakaraitaki mai ni namaki vakalevu na nodrau qito na timi ni Samoa kei na timi ni Viti ena imatai ni wavoki ni sotasota oqo ena HFC Bank Stadium mai Laucala, ka sa tekivu volitaki tiko na tikite ena gauna oqo. E vakaraitaki mai ni a 40 na dola na vale ni sarasara, 10 na dola vei ira na gone era sega ni bera ni yacova na yabaki 12. Kevaka era dabe e vale ni sarasara, e 15 na dola ke dabe ena bati ni rara, na embankment, ka vaka kina vei ira na curu ga yani era dabe ena vanua ga era dabe rawa kina, vei ira na gone ka sega ni saumi kevaka e sega ni yacova na yabaki 12 na nodra yabaki ni bula. Ki na itukutuku ni draki, e vakaraitaki mai ni batabata vakalailai na draki ena gauna oqo, ka dina ga ni bula toka na cagi, ia e galala tu na icurucuru ni waqa kei na veibaravi ena veisokoyaki ena noda vanua. E liwa tiko na ceva kei na tokalau cevaceva ena baravi mai Sigatoka, e Nadi vata kei Lautoka, ka vaka kina ena Vuasuva kei Nausori, yaco ki Korovou, Tailevu, ena Colo kei Naitasiri, vaka kina na baravi eso ena yasana vakaturaga e tolu ena Vualiku, Cakaudrove, Bua, Macuata. Ena dei toka na ituvaki ni draki oqo me yacova na Siga Lotulevu. Ka da vakabauta ni na sega ni veisau vakalevu na draki ena veivanua eso, ka na tadrava tiko yani na cagi tokalau kei na ceva ena baravi kei Macuata, Cakaudrove, Nayatulau kei Lomaiviti. Veivanua tale eso e draki mamaca ka batabata na bogi, seuseua na wasawasa, e rawa ni tataba na cagi ena so na gauna me laki yacova yani na Siga Lotulevu. No aya mi ura gaga tu a matakoa. E daumaka tiko na draki mai Rotuma, draki mamaca tale ga, me vakataki ira na wekamuni era tiko yani e Viti, vaka kina na batabata ni bogi, e mudre tiko ka bula toka ena so na gauna na tokalau cevaceva ena veibaravi ni noda vanua. Oqori na itukutuku ni draki, na itukutuku ni qito, na itukutuku ena noda vanua kei na veiyasai vuravura. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. Ia, vinaka vakalevu na vudu ni kece. Da voleka tiko ni da veitalatala ena siga levu nikua, au vakabula tiko yani ki na Butubutu Farm, vinaka vakalevu mataqali, vinaka vakalevu na sema tiko mai, kei, o, ni sa bula saka na turaga na italatala ena Vosai. Ena tabacakacaka o Navosai, na italatala Buisena Ravoka. Totoka tu o kemuni, vinaka vakalevu na veiqaravi. Vakanuinui vinaka tiko yani. Matalulu e Tula. Tarariki na cola, Maya, cola vina. Voleka tiko ni da veivakamocetaki, e dua e tarogi au mai. Se o cei drau dau lewe rua kaya. E tiko oqo e dua na gone yalewa, e gone yalewa ni Vaturova, Cakaudrove, o Talei Matakibau. O koya na noqu dau ni misini, keirau sa veiqaravi voli mai na loma ni dua na vula vakacaca oqo. Au vakanuinui vinaka tiko yani, vakanuinui vinaka tale tiko ga na vo ni siga edaidai vei kemuni na veiqaravi, keirau sa na vakamoce ke ni sa moce. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala ena Radio Bula Duavata, San Francisco. Me kauti keda vata mai.